Pamirsa, pertanian garam ring Desa Kusamba, Kecamatan Dawan Klungkung, kaosahang prasida ical. Wiwilanipun santukan kawéntenan petani irika setata ngirangang, napi malih nénten wénten yowana sané nglanturang swagina punika. Kawéntenan petani tasik utawi garam ring Kusamba sayan ngirangang. Yadiastun tasik ring Kusamba sampun kaselehin saha dahat becik kawéntenanipun. Parindikan punika majanten pinaka selah becik saha taler dados gagem majeng petani tasik ring Bali. Silih tunggil petani tasik ring Kusamba, Déwa Ketut Chandra maosang, pangarsa tasik ring pasar sayan ageng saha pangarga taler mael. Nanging kawéntenan petani irika sayan ngirangang. Sadurungnyané wénten 50 petani, nanging sané kantun kantos mangkin wantah 17 diri. Tani garam niki kuda kari akéh mungkin, Pak? 17 KK nih. 17 KK. Nggih. Mungkin untuk umur-umur atau generasi ini ke untuk penerus wénten kira-kira, Pak? Ten wénten. Nggih, generasi menerus nggih ten wénten. Berarti kira-kira setelah Bapak niki ten pun wénten. Ten wénten gundul ya. Ten wénten. Nggih. Kelanturang gitu. Nggih. Parindikan sané pateh taler kabaosang petani tasik tiosan, Nyoman Renu. Ipun maosang yéning petani tasik irika akéhan ngambil swagina tiosan sakadi buruh wiadin tukang. Swagina pinaka petani tasik karasayang nénten nyanjiang saha nénten prasida kaanggén nuku pabuat keluarga. Dumun nggih, niki nak 50-an pegaramé, lebih, Pak. Nggih, 50. Sebagian nika sané di luar 17 niki dados napi mangkin? Niki sing sekuat tiang itu, sekuat tenaga tiang ini ya. Ampun tan kuat niki. Oh, niki. Nggih. 17 niki. Ka ujung-ujungnya, nggih. Ujung-ujungnya niki kata wénten petani garam, nggih. Generasi muda niki ten wénten. Ten wénten, nggih. Tiang betul generasi terakhir. Pemerintah kaaptiang prasida ngicén pamargi, mangda petani tasik ring wewidangan Dawan prasida rajeg kantos kapungkur wekas. Juleha miwah Indrawan, Bali TV.